Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie Edmond Isidora riba djaweps dos di juli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps dos di juli. E título ta Pablo su kartanan na e Korintionan. Nos ta bai lesa Promé Korintio un diesun te ku diestres, tambe kuater dieskuater, sinku diesun, shete unu i dieskuater, 37 i 40. Tambe nos ta lesa Dos Korintionan un diesdos, dos nuebe i dos, 11 tres i 13 dies. Kon e pasashinan aki ta yuda nos komprondé dikon Pablo a skirbi kartanan pa e korintionan? Ta bisa, Pasobra di e hendenan di e kas di Kloe mi a tende, mi rumannan, ku tin pleitu entre boso. Awor esaki ta loke mi kier men, ku kada un di boso ta bisa, Ami ta disipel di Pablo, i ami di Apolo, i ami di Sefan, i ami di Kristu. Kristu a wòrdu dividí anto? Ta Pablo a wòrdu krusifiká pa boso, òf ta den nòmber di Pablo boso a wòrdu batisá? Mi no ta skirbi e kosnan aki pa brongosá boso, ma pa spièrta boso komo mi yunan stimá. Ma awor, mi a skirbi boso pa no asosiá ku ningun hende ku ta ruman pa nòmber, si e ta un hende inmoral òf goloso pa plaka òf un adoradó di dios falsu òf un blasfemadó òf un buraché òf un estafadó, pa ni kome mes huntu ku un hende asina. Awor, tokante e kosnan di kual boso a skirbi, ta bon pa un hòmber no kasa. Si tin un hende ta kere ku e ta un profeta òf ku e ta spiritual, lag'é rekonosé ku e kosnan ku mi ta skirbi boso ta di mandamentu di Señor. Ma laga tur kos sosodé korektamente i na un manera ordená. Pasobra nos gloria ta esaki, e testimonio di nos konsenshi ku den santidat, sinseridat di Dios, no den e sabiduria di hende, sino den grasia di Dios, nos a komportá nos mes den e mundu i spesialmente pa ku boso. Pasobra ta ku e propósito aki mi a skirbi pa mi por pone boso na prueba pa mira si boso ta obedesido den tur kos. Ma mi tin miedu ku meskos ku e kolebra a gaña Eva ku su astusia, boso mente lo wòrdu desviá for di e deboshon simpel i puru na Kristu. Pa e motibu aki mi a skirbi e kosnan aki miéntras ku mi ta ousente, pa ora mi ta presente mi no tin mester di ta severo, di akuerdo ku e outoridat ku Señor a duna mi pa edifikashon i no pa destrukshon. Pablo tabata na Efeses ora el a skirbi Promé Korintionan, Promé Korintionan dieseis, sinku i nuebe. E famia di Chloe a bai serka dje ku informashon ku kosnan no tabata bai muchu bon na Korinte, Promé Korintian un diesun. Den Promé Korintian un seis, Pablo ta trata e asuntu ku Chloe a informá. Problemanan ta inkluí divishon, inmoralidat seksual, kasonan hudisial i prostitushon. Pablo a risibí un karta ku pregunta spesífiko tambe, Promé Korintian shete un. Su kontesta ta kubri esaki for di kapítulo shete padilanti. E preguntanan tabata relashoná ku matrimonio, divishon, selibato, kuminda sakrifiká na ídolonan, kondukta di adorashon, uso di donnan spiritual i komprendementu inkorekto di restorashon. E iglesia di Korinte tabata hopi problemátiko i inmadurá. Kisas bo iglesia lokal tin hopi problema. Probablemente e iglesia na Korintio tabata pió. Pablo su promé karta na e korintionan ta hopi relevante pa nos tempu tambe. Ademas, nos no ta enfrentá te na sierto grado algun di e mesun problemanan den hopi di nos iglesianan awe? E karta aki tin hopi di bisa nos. E ta un di e kartanan di mas riku, mas instruktivo i mas poderoso. Ellen G. White den The Acts of Apostles, página 301, a skibié, Pablo por skirbi tres òf kuater karta na e korintionan, kompará ku Dos Korintionan 19. El a skirbi un karta inisialmente promé ku Promé Korintionan, Promé Korintionan 5, 9, pero e ta pèrdí. Promé ku Dos Korintionan el a skirbi un karta ku eruditanan ta referí na dje komo e karta severo, Dos Korintionan 2, 3 i 4 i 9. Tambe shete ocho Dos Korintionan. Pero esei tambe ta pèrdí. Algun hende ta kere ku e ta referí na Promé Korintionan òf ku e karta aki ta parsialmente konservá den Dos Korintionan. For di Dos Korintionan nos ta realisá ku e miembronan di Korinte tabata tin influensia pa e kultura rònt di nan. Nan tabata balorá kosnan manera kompetensia, Poder i rikesa, tur kosnan ku por desviá nos iglesia awe tambe. Al kontrario, Pablo a buska pa krea un kultura enfoká riba Kristu, un manera di mira mundu atraves di e lens di e evangelio. Kon krusial ta ku nos tambe ta mira nos mundu presente dor di e lens di e evangelio! Stabelese Dos Korintionan 2, 4 atrobe, kiko esei ta bisa nos tokante kuantu Pablo a preokupá pa e hendenan aki? Na kontraste, kon friu nos kurason por ta pa ku otro hende? Dos Korintionan 4 ta bisa, 2, 4 ta bisa, Pasobra for di den hopi aflikshon di kurason mi a skirbi boso ku hopi lágrima, no pa hasi boso bira tristu, ma pa boso por sa di e amor ku mi tin spesialmente pa boso. Amèn, amèn. Esaki ta esun di djaweps 2 di yüli, Pablo su kartanan na Korintionan. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta verwagt ku abo tambe ta bèsti di bo. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta troba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia. I keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor sea di despedí for di bo stan i te mañan ku Dios su poder.